Mae'r dorf wedi heidio I gylch y defed erbyn hyn, a dyma chi ddosbarth ragorol. 5 ar 20 o ŵyn hyrdod texa'r glas yn y cylch am olygfa. A bydd ni ddim yn hoff iawn o fod yn sgidio'r beirniad yma fanwy. O, drycha mewn i'r fach, mae'r big guns I gyd mas yma. A mae mon yn gweithio ti pa mor boblogaidd yw'r bryd reit. Drycha di sawl o'n sydd ni yn y cylch yn y lle cynta, ond drycha'r dorf sydd ni o'n cwmpas. Mae yna feirniad swyddogol, ond mae yna lot fwy o feirniad tu mas. A mae'n bwysig, mae'n tipyn o bentost i'r beirniad mae'n diwy wneud I waith yn gywir, ti'n bod. Wy'n gwybod bod pob beirniad a'i farn a'i dast, ond mae'n sawl person bach yn edrych arno fe. Mae eisiau yr atlo wedyn ti, achos mae beirniadu'r gystadleuaeth hon, mae eisiau ti fod yn dipyn o fwy I fodloni I feirniadu siwt gystadleuaeth, achos mae'n anhygol faint o bennes I dan I tu flaen I ni fan hyn. Ac mae'n golygu sio gymaint hefyd i'r arddangoswyr bod nhw'n cael eu trin yn deg a bod nhw'n cael y wobr sydd yn heiddiannol iddyn nhw. Odi, mae'n bwysig iawn. Bydd rhaid i'r beirniad I gymeryd ei amser a mynd trwyddo nhw'n fanol un ar ôl y llall yn dy fe. Mae'n dechrau tynnu nhw mas a das dewi heddi a fi yn bygu y beirniad yn fawr iawn. Achos mae Andrew, mae'n fychan sydd wedi bod yn dies blynydde, mae'n deall I stwff a mae'n braf bod na feirniad o'r fath wedi cael ei ddewis, achos anodd yw I dewis beirniad i'r math y sioe. Mae rhaid ni gofio, hon yw'r sioe orau yn y byd. A mae'n dipyn o gamp I feirniadu, ond fel ti'n gallu gweld tu flaen I ni meinir, mae'n rhoi chwarae teg I pob un. Mae'n cymryd I amser, mae'n dechrau gyda'r pen, nôl gyda'r shoulders, hyd yr on wedyn, ac wrth gwrs y pen pwysig yw'r pen ôl yn dy fe. Ac wrth gwrs yn amlwg mae'r rhaid sicrhau bod y gos yn bob cornel, bod nhw'n edrych bod yr on yn sefyll fel ford ac yn sefyll ar clusten a lan, ar pen a lan. Mae hwnna'n bwysig ofnadwy I fi fel beirniad dibynnu. Ie, a'r beirniad hwnnw yw Andrew Froggatt o Stafford. A ni'n siarad efo'n gynharach a oedd e'n dweud, wedi ennill y gil wobr yma sawl gwaith, ond erioed wedi ennill y bencampwriaeth a oedd e'n gweud hwnna'n rwystredig iawn, a mae'n jyst yn profi y safon o stoc sydd yn dod fan hyn i'r sioe hon. Wel ie, dim ar chwarae bach yw I. Felly bod ti'n meddwl bod diadell fach neu o'n fach teidi da ti gytre, yn amser ti cyrraedd fan hyn yn amlwg I lot o bobl, maen nhw'n cyrraedd o maen nhw'n cael siom ar yr ochr orau, achos bod yr on ddim yn seino gymaint ers ar ôl cyrraedd, achos bod y safon cystel, ond na, mae rai fi weid, wrth bod ni'n sefyll fan hyn meinir heddi yma, allu neb weid bod y safon ddim yn un da. Mae pob un yn un da, yndyn nhw. A Heilwen, I chi'n gwybod yn iawn sut deimlad yw fod mewn yn y cylch yn cystadlu, yr holl waith o baratoi a wedyn cyrraedd y sioe gan obeithio am ryw garden. Wel, ni'n gobeithio bob tro, ond ar ôl dod fan hyn fel mae fanwy yn gweud yn fe, mae rhaid bod popeth yn ei le a tast y beirniad yw I heddi yn fe. Ond ni ma I enjoyo I marchnata beth sydd gyda ni, I pawb weld y defed a dyma'r sians I ni cael gwerthu nhw ma wedyn yn fe, achos ni wedi gwerthu sawl o'n bach mae rhaid gweud. Ie, syniad ti sawl o'n bach sy'n cael ei gwerthu neu hwrdd neu dafad cyn bod nhw'n mynd gytre. Special. A gobeithio bod y gwleidyddion hefyd yn gweld y safon o gynnyrch I ni yn medru cynhyrchu fan hyn yng Nghymru, yn enwedig wrth bod nhw nawr yn trafod y trafodaethau Brexit ac ati. Ond anyway, ar y nodyn yna, nhw'n ni adael I o gylch y defed nosbarth yr ŵyn hyrddo, ac byddwn ni nôl I weld pwy fydd yn cyrraedd y brig nes mlaen. A o edrych ar y dosbarth, mae yna nifer o bobl ifanc yma'n arddangos, a mae hwnna yn sicr yn arwydd arbennig o dda i'r sioe hon. Odi, mae fe'n, fel chi'n gweld, dyma dyfodol yw'r plant mae gyd yn fe. Yn y canol ar hyn o bryd, bach mab chi hefyd, Heilwen? Mae'r rhys mas yma yn ei chanol I, gawn ni weld siwr neiddi nawr yn fe. Mae'n dod yn eitha da fan hyn bob blwyddyn, ond mae bob blwyddyn yn wahanol yn fe minir. Y beirniad wedi bron a haneri, mwy na haneri'r niferoedd fan hyn yn y dosbarth, a chi'n gallu gweld y rhai sydd ar ôl yn well nawr. Yn sicrhau bod y beirniad yn cael chwarae teg. Maen nhw yn torri nhw lawr i'r hanner a mynd ar ŵyn mas o ring wedyn, sydd yn golygu bod yn cael well golygfa o'r ŵyn. A meini'r fach wedyn beth ti, mae sawl o'n ma'n seino, os mae'n anodd I feirniadu, ond braf I weid bod e'n mynd at steil bach unan a mae fe'n cadw at y steil. Ti'n gallu gweld nawr wrth edrych ar y rwyn, maen nhw yn gyfan I gyd a maen nhw'n go debyg I gilydd gweud y gwir. Mae wedi mynd at y lliw yr oen, dyna'r lliw sydd I fod. Mae e'n dywyll, ond wedyn ti'n gallu gweld y glas neu tyma bach o wyn bydd y rhai yn gweud yn dod trwy'r got a wy'n falch bod e'n dewis y lliw ma yn y fe.
Mae'n bwysig cadw at rhinweddau'r bryd. Yn sicrhau ei bod mae'n bwysig sicrhau bod yn dilyn rhinweddau'r bryd, achos mae hwn yn bwysig iawn dar Bwlt Excels. Mae nhw'n pwysleisio arno fe, a braf bod na feirniad yn neud ni, ynddo fe. Chi'n cytuno gyda'r drefn, achos dwi'n meddwl mai dyma fel mae am fod. Christine a Paul Tippett o'r ymweithig yn gyntaf, gyda Aled Grocott wrth y lliw i arddangos e. Mae e'n glamp o hwrdd yn dweud. Mae'r 4-5, mae'r 2 gyntaf na'n agos iawn yn dyn nhw, maen nhw'n fendigedig. Ydy Rhys Cook o Nant y Deri a Fenni yn ail a fe yn cynnal ar werthiant yn lleihau'r ddiadau llynghau'r Lywelydd yr wythnos nesaf, felly wythnos bisi o'i flaen neu ar ôl y sioe frenhinol. Ond nawr, na i gael sgwrs gyda Aled Grocott. Oh, thank you. Congratulations. Thank you very much. You are sweating. Is it difficult out here? Oh, definitely, yeah. You don't underestimate the heat today, really, even though it's overcast, and it's a big class, so, yeah. Christine was judging the overall champion of the beef yesterday, but she's lucky she's got a good stockman. All right. Yeah, thank you. We'll have a go anyway. How much work is it to prepare these? Takes a long time, you know. Like this lamb's never been shown before. We had him here marked for this show, so we've been preparing him for a few months now, really. Known as Brian. But you know what you're doing. Llongyfarchiadau mawr iawn. Diolch, Aled.